Observe yourself. Do not just look at me only. ใจมันจ้องพร้อมๆกันดูตัวเองไหมดูหลวงพ่อก็เห็นแค่รูปเห็นแต่สีตัดกันเป็นรูปทรงอย่างนี้เราคอยสังเกตใจตัวเองเห็นกิเลสการปฏิบัติธรรมจริงๆไม่ใช่เรื่องลึกลับนะ Dhamma is not something mysterious and not something difficult. คือการเรียนรู้ตัวเอง It's actually about learning oneself, เข้าใจตัวเอง to understand ปล่อย oneself, วางได้ and then can let go. หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะ The heart of คือ Buddhism ความไม่ยึดมั่นถือมั่น is to letting go ตรงนี้เป็นคำสอน of ที่อัศ attachment. จรรย์มาก This is คำสอน marvelous ใน teaching. ที่อื่นศาสนา Marvelous เขาสอน teaching. ให้ยึดมั่นถือมั่น For others, religions พ they ระเจ้ายึดมั่น taught to อา be จารย์ to hold on to attach to พุท the ธสอน master of ว่า God. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง But ไม่ควรยึด Buddhism มั่นถือมั่น saying that everything shouldn't be ที่มีเทว attached ดา to. ไปถามพระพุทธเจ้า And one of the divine angels, divine beings asked the Buddha, said that asked the Buddha that 84,000 was พระธรรมขันธ์ how could ส you รุปเป็น summarize ประโยค all เดียวได้ kinds ไหม of ท่านบอกได้ the teachings บอกว่า in สัพเพ only ธัม one มาอา sentence? รังอาภิ And นิ he เว said สา that ยะ Sappe Thammarang ธรรมทั้งหลายทั้ง Abhinayesaya ปวงไม่ควร embodied ยึด all มั่นถือ kinds มั่ of น Dhamma shouldn't be attached to. ไอ้สิ่งที่เรียกว่าธรรมทั้งหลายทั้งป The วง things that we call all มีทั้ง Dhamma รูปธรรมทั้งนามธรรม comprises physical and mental ที่ parts. จำแนกแบบเป็นรูปเป็นนาม This is จำแน when ก you เป็นกุศ can ลอกุศล describe in กุศล physical ธรรม and อ mental กุศล parts, ธรรม wholesome and wholesome ธรรมที่ไม่ใช่ state, กุศลไม่ใช่อกุศล and จำแนก and อย่างนี้ก็ได้ also non neither แบ่ wholesome ง nor เป็นโล unwholesome กีย things. ธรรมกับโลกุตระ And ธรรมก็ได้ it can also be described as พอ ultra มาฟัง mundane เยอะๆก็ and งงว่า mundane Dhamma. ธรรมะคืออะไร If you listen to this a lot, ธรรมะ then ก็คือ you'll be confused ความจริงนะความจริงตามธร because, รมชาติธรรม but ดา in นี่ fact, Dhamma is just the truth in nature ถ้าเรา as normal. เข้าใจธรรมะนะ If you understand the แค่เรา Dhamma, จะปล่อยวาง then you can ไม่ let ยึด go. ถือ You can let เข้า go ใจ of the รูปธรรม attachment อย่าง and แจ่ม you แจ้งก็จะ understand ไม่ the ยึดถือรูป physical ธรรม parts with crystal เข้าใจ clarity. นาม You ธรรม won't แจ่ hold ม on แจ้ to ง it. ก็จะไม่ยึด If ถื you อนามธรรม understand the mental เพราะ parts, ถ้าเรา then ยึ you ดถือ can อะไร let go. เราก็จะทุกข์ No เพราะ matter สิ่ง what นั้น you attach to, you'll be พระพุทธเจ้าว่ามีนา suffer because of ก็ that. ทุกข์เพราะมีนา If you have ต้องดู fears, แล you'll be ต้องรัก suffer ษา because of your fears, because you have to มี take วัว care of your ก็ทุกข์เพ fears. ราะวัว If you have cows, อย่างเรา you're มี going บ้า to น be ก็ทุกข์ suffer เพราะ because บ้า of น your cows. If you have ต้อง houses, ดู then แล you're อย่า going ง to be ตัวเรามี suffer สุด because ตัว of มี houses. โช You ค have to ตัว take มี care วัว of the ก็ houses. ต้องดูแล There's เป็นภาระ sleeping there, and เลี้ย something งห needs มา to be เลี้ยงแม fixed. วก็ห่วง Or you tend, จะไป you're ทำงาน having ก็ห่วง dogs ว่า and ใคร cats. จะดูแล You have to ให้ be ใครจะดู worried แล about แม them ว อะไร when you are away. อันนี้แค่ของหยาบๆนะ These are only ของ costing ละเอียด outside ๆ things, มีลูก but the subtle things like มี children. ลูกแล้วห่วงลูก If you have children, you บาง worry ที about your ตาย children. ตาไม่หลับเลย You wouldn't be able, แค่เรา you มี wouldn't อะ be ไร able to die เรายึ and ดอะ close ไร your eyes if เรา you're ก็ทุก still ข์เพราะสิ่ worried งนั้ about น your children. So whatever you attach to, you'll be suffer สิ่ because ง of ที่ it. เรายึดถือมากที่สุดนะคือตัวเราเอง The things that อย่างบอก we เราบางคน attach เรารัก more ลูกมาก is กว่าตัวเอง ourselves. ที่จริงมันรัก For ตัวเอง example, นะ some people said that you love your ที่ children more รัก than ลูก yourself, มัน but เป็นลูก actually เรา you love yourself, not your แต่ children. บางทีลูกคนอื่น You เรา love ก็ your ไม่รัก children แบบนั้น because that children belongs to you, งั้น not to others. หัวใจสำคัญเลยจุด So the heart จุดยอด of the ของค the วามยึดถือ apex ก็คือ of, ตัวเรา of เอง the attachment ไอ้สิ่งที่ is เรียกว่าตัวเรา actually ourselves, is ความ us. รู้สึกไอ้ตัวเนี้ยคือตัวเรา And the things that we เรา call ก็รั us, ก เราก็ห่ว we งใย think that this is us, อยากให้มันดีตลอด and we อยากให้มัน loved แข็ง and แรงตล care อด about ourselves.
We want it to be จิต good ใจ all the เรา time. We ไม่ want เค to ย be มีแต่ความสุขต strong ลอด as ไม่ always. มีความทุกข์เลยนะ And we only have เนี่ย เรา one, รัก only ร่าง have กาย รัก happiness จิตใจ within ของตัวเอง our mind, รัก within อย่า our งยิ่ง hearts, no suffering. We love our body ใน and พระพุทธ mind. เจ้าก็สอน We love วิธี very much. ทำไงเราจะไม่ยึด And ถื the อ Buddha ไม่ยึด also ถือใน taught ธรรมะทั้งปว how ง could we let go of the แต่ถ้าพระนิพ attachment พานน่ะ of all kinds of the ก็ Dhamma, ไม่ even ยึ the ดถือ Dhamma, even the Nibbana. เรา We จะ should ไม่ let ยึด we ถือ should เพราะ let เรา go. เห็นค We วามจริง shouldn't attach to it because we เราเห็นควา understand ม the จริง truth. ของร่าง We กาย see the truth. อย่างท่องแท้นะ เราจะไม่ยึดถือกาย We see the truth of the เรา body. เห็นความจริงของจิตใจอย่างท่องแท้ If เรา we จะไม่ยึดถื perceive อ the จิต truth ใจ of the mind, truly we can เรา let go เห็ of น the ควา mind ม as จริง well. ของสิ่ง If ต่า we ง could ๆ เรา see ก็ the จะไม่ยึ truth ด of สิ่ง all ต่าง beings, then we can let go of all beings, all things. ๆ ตัวสำคัญที่สุดนั่นก็คือ The very most ตัวเราเอง important thing ร่าง is กาย จิตใจ ourselves, ฉะ our นั้น body and mind. พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราเจริญวิปัสสนากรรมฐาน The Buddha taught us to cultivate vipassana วิ practice. ปัสสนากรรมฐานนั่นคือการเรียนรู้ความจริง Vipassana practice is about ของ learning ตัวเอ about ง the truth ของร่างกาย จิต of ใจ ตัวเอง ourselves, ของ of our ชีวิต body เรา and นั่น mind, เอง of our life. อย่างเรารู้สึกว่าตัวเรามีอยู่จริง ๆ เราก็ We รักใคร่หวงแหน think that ourselves กลัว exists มันจะแตกดับ and สู we ญหาย กลัวมันจะตาย very care about กระ ourselves. ทั่งตายแล้วเรายังกลัวจะสูญ We're afraid of the body mind will ตายแล้วเรา fall ก็อยา apart. กให้ Even จิ you ตเรา passed ออกไป away or ว่า die, เกิดใหม่ใน you ที่ feel ดี ๆ of being void. เนี่ยเรายึดถื We อ just want ว่า our จิต spirit นี่ to คือ go ตัวเรา away, อย่างแท้จริง to go some places better, ร่างกายเนี่ย because เรา we รู้แล้ว hold ว่า on เป็น to เมื่อ this ตาย consciousness แม้ of แต่ the จิต mind เรา as ยัง us. เป็นอมตะ We ยัง know ไม่ that ใช่ the เรายังเป็น body อม will ตะ pass away with death, เรารักใคร่เราหวงแหน but the things อ of ยากให้ our จิตเรา mind ไป is เกิดในที่ permanent, ดี is forever. ๆ มีแต่ความสุข อะไรเงี้ย So we very care about เนี่ our ยเรา body. ยังยึดในตั We ว want จิ it ตข to องเรา be อยู่ born in a good place, a better place. We want it ถ้า happiness เรา because ไม่ we're เห็น ค still วามจริง holding on ข to อง this ร่างกาย mind. แล้วเราจะไม่ยึดกาย If you understand ถ้า the เรา truth เห็น of the ความจริ body, งของ then จิต you could เรา let ก็จะ go ไม่ยึด of จิต the body. You let go of the body. If you ความจริงข see อง the กาย truth คือไตร of ลั the กษณ์ mind, you can let ความจริงของจิตก็คือไตรลักษณ์ the truth of the ท่าน body สอน is the กา three รทำวิปัสส characteristics. นากรรมฐาน Likewise, the truth of the mind is three characteristics. That's why the Buddha taught คือ us มา the เรียนรู้กาย vipassana จ practice นเราเห็นกายนี้ตกอ to ยู่ใต้ learn ไตรลั about กษ the ณ์ body, to we เรียนรู้จิต see ใจ that เห็น the จิตใจ body นี่ is ตกอยู่ subject ใต้ to ไตร three ลักษณ์ characteristics, and learn about the mind วิ that ธี the ที่เราจะ mind เรี is ยน under รู้กายรู้ the ใจ three ของเราได้ characteristics of it as well. ท่านสอนหลักของการปฏิบัติรว The ม things ๆ that ล we งไป can help us to learn the truth เป็ of น the ธรร body มะ mind, ที่หลวงพ่อเห็นว่า the วิเศ main ษ goal, ที่ the สุด main บทหนึ่ path. งเลย คือเรื่องหอสติปัฏฐาน This is the one of the ไม่ Dhamma มี that I think is marvelous ศา is ส the ดาใด four fathers of the mindfulness. นอกศาสนาพุทธ There's no ที่ other จะสอนเรื่องสติปัฏฐาน uh, ก็มีแต่สอนให้ not เชื่อ other ให้ศรัทธา people เนี่ย that ต้อง can เชื่อ ต้องศรัทธาว่า teach พระ us เจ้ามี four จริง fathers ถ้าเรา of ไม่เชื่อว่าพระ mindfulness เจ้ามีจริงนะ except for เราเอา wisdom. ความคิด Other people were taught เอาศา that ส you นา have to have ของเรา faith เลย in gods, for example. Otherwise, the systematic beliefs of ที the นี้ that เรา religion ทำยังไง would เรา fail จะเห็ if น they don't believe in gods ความ and จริงของกายของใจ the เรามาเจ creators. ริญสติปัฏฐาน But how could we see the truth of the การ body เจ and ริญส mind? ติปัฏฐานเนี่ยชื่อก็บอกแล้วว่า We should ต้องทำสติ cultivate four fathers in the mind. The ที่ name พวกเรา said นัก itself, พูดส่ว the นใหญ่ good itself, that you have to cultivate พอคิด mindfulness. ถึงการปฏิบัติทีไรก็คิดถึง And คำ most ว่า of ส the มาธิ Buddhists ไม่ได้เริ่มต้นจาก and most of the การพั people ฒนาส think ติ of the เมื่อเราไม่ได้เดินอยู่ในร่องรอยที่พระพุทธเจ้า cultivate. สอน We're not like start พระ from พุทธเจ้าส cultivating อนบอกว่า mindfulness สติปัฏฐานเนี่ยเป็นเอกายน and มรรค เป็น the ทาง Buddha, สายเอก the เป็นทาง Buddha สายเดี said ยว that the ที่ four พาเรา fathers ไป of สู่หลุด mindfulness พ้น is the only path to ถ้า transcend เรา the ไม่ได้เจ suffering. ริญสติปัฏฐานอย่างเราไปนั่ง Without สมาธิ cultivating the 10 four ปี fathers in the 20 ปีอะไร mindfulness ก็งั้นๆนะ many ดีไหม decades, it's just ใน like ระหว่างนั่ง it's สมา good ธิเราไม่ต้อง actually ไปด่าใครไม่ต้องทะเลาะ because ใคร while ไม่ sitting ได้ไปกิน meditation, เห you ล้า don't have to quarrel with others. ก็ You มี don't ความดี drink alcohol. You แต่ have มัน some ยังห่างไกล goodness in you จากความพ้นทุกข์อย่างมากเลย that is pretty far away เมื่อก่อนหล from วงพ่อก็ชอบ transcending the ทำสมาธิ suffering นะ แต่ to ต the อน last ยัง extent. เวลา Back จิต then, I รวม like ล to ง do ไป sitting นะ meditation บางที when I ร่าง was กายหา young. ยไป
And when the mind converts,
Sometimes the body disappears and the world stops. Just only one single mind left. There's no sun, no moon, no day or night. Nothing left. Only one single mind left, luminous, bright, and happy. Once the mind withdrawn from the samadhi, it all go back to the same thing. So the sitting meditation doesn't answer the question. It's like we have disease. Once there's pain, we try to kill. You try to cure it with painkillers, but the disease still there. Likewise, meditating or entering jhana is the same. We can let go of the suffering for a while, but if you're just withdrawn from samadhi, then you continue suffering. Because of the enlightenment of the Buddha and wisdom of the Buddha, we can practice mindfulness. This is what we have to learn because it's the heart of Buddhism. If we don't understand the full finding mindfulness and the way to practice, we wouldn't be able to call ourselves Buddhists. To do full foundation of mindfulness is when we learn about ourselves. But we don't learn them like doctors. Not like we're not learning anatomy or such things. For how many bones, muscles, different tendons, or different nerve systems, or different organ system, we don't have to learn that. That's when they learn according to their medicine. But the Buddha said that we don't have to learn the whole body or the different all kinds of mind. We only took samples of the body of mind, like we do in research. When you're doing research, you don't have to learn everything, but we just take samples. But the samples that we have to come to research in order to get rid of the attachment to ourselves is the body. Is first of all, the full foundation is regarding to the body and the bodies, or regarding to the a feeling in feelings, or minds in the minds, or regarding to the Dhamma or Dhamma in Dhammas. But Dhamma in Dhamma is quite difficult to understand. You have to keep on practicing. That's the body in bodies. It doesn't mean that you have to learn the whole body. They didn't teach you that. But he taught that you have to learn the body into some aspect. Only learn only one aspect. If you understand this aspect, you understand that the whole body is not us. The whole body is the suffering. For example, if you are taught the mindful breathing, this is when we took sample to do our research of the body. We become self-aware, and being self-aware, that the body breathing out is one thing, and body breathing in is another thing. And our body die every single breath. The body breathing is not us. The body breathing out is not us. We take samples to learn. In fact, to do full foundation of mindfulness, you'll understand that just the practice is not going to be difficult. First of all, you need to find an object of meditation. You can use the body, in the bodies, feelings, in the feelings, mind in the minds, Dhamma in the Dhammas, as our object of meditations or our home base for the mind to reside. The mind is like a human. If you're homeless people, then you keep wandering away, straying a lot around. You have a lot of troubles. But if you have a home or house, when the time comes, you can take some rest at your house. If the mind doesn't have a place to reside, it's like the stray dogs. It kept on wandering away. It's searching for foods. Like the stray dogs keep on running around trying to find food. Likewise, the mind keep on searching for food as well. The foods that they have is um,
It's hungry for เที่ยวหิวอารม emotions. ณ์เที่ยวหาอารมณ์ไปเรื่อย It's searching for ๆ foods แต่ and เรา emotions all จะ the ปล่อยให้ time. มันร่อนเร่ไปเรื่อยๆก็ไม่ We ดี shouldn't let it wandering away all the ขั้นแร time. กเราต้องมีบ้านให้จิตอยู่ First of all, we need to find a home base ภา for the ษาบา mind. ลีเรียกมีวิหารธรรม In วิหาร Bali, ธรร we มคือที่ call อาศัยที่อยู่ the object of meditations or your home base, เรียน it's a ตอน place เข้า for the หัด mind ที to แรกหล reside. วงพ่อใช้ For example, ล at ม the หายใจ beginnings เป็ of น my วิหารธรร practice, ม I used the breath as หายใจ as ออก my หาย home ใจ base. เข้ารู้สึกตัวไป Breathe เรื่อย in, be aware, breathe out, be aware, ๆ on ล and มหาย on. ใจนะเป็น And สิ่งที่ once ถูก รู้ because เป็นเครื่องรู้ข the องจิ breath ต is เป็นเค something รื่อง that the รู้ mind ของ knows. สติ There's something that the mind recognizes. นี่บางคนก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ But some people เช่น don't บาง use this เขาก็ one. ใช้ร่างกายเคลื่อนไห For ว example, Prajana, he used the คุณ body แม่ movement. นุชเนี่ยเขาก็ใช้ คุณแม่ จิ นุ ต ช นะ she used the ดู mind จิตใจตัวเอง as her เปลี่ยน home แปลง base. ใช้จิตเป็น See วิ the หารธรรม changes of her mind. และแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทางใครทาง Each มัน person has different method. งั้นสิ่ง They แรก walk ที่เรา different ต้องมี paths. นะ ก็คื But อ the things that วิ we หาร had, ธรรม มี we เครื่อ need ง to อยู่ให้ have จิต is อยู่ the home base. The object of เครื่องอยู่ meditations นี่ for the คือ mind บ้า to น ไม่ใช่ reside. คุก This is home base. The เรา home ทำ base อะไร is a เราพยายาม home, บังคับจิต not ไม่ a ให้หลง prison. ลืมเครื่องอ If ยู่ you try ต้อง to แนบ control the สนิท mind อยู่กับ not เค to รื่องอยู่ forget your home base, นั่ then นไม่ here ใช่ to วิ the หาร home ธรรม base, แต่เป็นคุก เป็ then นที่ that's ขัง not a home base. นะ That's a prison. จิตที่ติ That's ด a คุก cell. ไม่มีความสุขอะ The เหมือน mind คน that ติ is ดคุก ไม่มีควา that ม is สุข in อะ prison isn't happy. วิหารธรรมนะ คือจิตมีบ้านอยู่ Like มีธุระก็ออกจากบ้าน home ได้ base is like a house. If you มี have ธุระ job to ก็ do, กลั then บ you มา can บ้าน go มาพักผ่อ outside. น But if you want to go เว back ลา home, แรก ที่ then เรา you ต้อง can มีนะ คื take อ some rest at มี your วิหา house รธรรม or your home base. So first of all, the things that แล้ว you สิ่ง have ที่เรา need จะ to ต้อง have มี is the home ต่อ base. ไปนะ เป็น And เรื่ the อง next thing that you need to have คุณ is ภาพของจิตแล้ว the quality of the mind. เราจะต้องมี 3 อย่าง We need to have three อันแร things. ก การจะปฏิบั First ติ of ธรรม all, นะ เราต้องมี to ความ practice เพียร Dhamma, ที่จะ you need สู้ to กับ have กิ the เลส right effort เรี to ยก fight อาตา against ปี the Dhamma. Called Atapi อา in ตาปี Bali. คือความเพียรที่แผด Atapi เผา is กิเลส the effort งั้น ถ้า to เรา burn ล the งมือภาว Dhammas. นา แล้วเราก็อยากได้ If you อยาก come ได้ to มรรค ผ practice ล นิพ Dhamma พา and you น อยาก craving มี for ฤทธิ์ อยากได้ for หู ทิพย์ fruits, ตาทิพย์ divine eyes, divine ears, different เรา powers, ไม่ได้มี divine อาตา powers. ปี These แล้ว are not เราทำเพื่อ these ส are นอง these กิ are เล not ส สนองความ Atapi. อยากของ They're ตัวเอ not งแล้ว try to อา burning ตา the ปี เนี่ย เป็ defilements, นเครื่องแผด เผา กิ satisfying เล the ส เราต้องตั้ง defilements. เป้าให้ถูก But นะ Atapi is ป something ฏิ that we บัติธร burn รม the เนี่ย defilements. So you เรา have ไม่ to ได้สู้ set กับ your คนอื่น goal เรา right. สู้กับกิเลส We ของ don't ตัวเอง fight against fight กิเล against ส other โมโช people. ก็คือ We ตัว fight มัว against our own ตัวอวิช defilements. ชา The ตัว cause ไม่ of all รู้ defilements is ตั ignorance ว or มิจฉาทิฏ avijja. ฐิ This is พ wrong วกนี้ view. ตัวแสบที่สุดเลย พระพุทธเจ้าบอก These ไม่เห็น are the อะไร most ที่ชั่วเท่ากับมิจฉาทิฏฐิ virulent เลยนะ of them all. The Buddha คือ said สิ่ง that ที่มีคุ he ณ มี never ประโยช seen น์ที่สุด คือ anything ตัวสมาธิิ more evil ให้ than เรา wrong. ลงมือปฏิบัติเนี่ย ท So ำสติ when ป it ฏฐา comes น to ไปนะ practice สุด the ท้ายเราทำ conduct ลาย full practice of the สมา mindfulness, ธิฏฐิได้ we come ถ้า here, เราปราร we ถนา come ให้เรา practice ทำ to ลาย มิจฉาทิฏ destroy ฐิ this ได้ the เรา wrong ก็ view, พัฒนาสมา and ธิ we ฏฐิ can ขึ้นมาได้ give rise to the right view. งั้นต้องตั้งเป้าให้ถูก ที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย So you have to set your ไม่ใช่ goal เพื่อ right. ความ When สุ we ข เพื่อ come, ค when วา we ม come ดี to วิเศษ practice, วิสุท it's ธิ์อะไร not ทั for ้ง the สิ้น purpose of to being good นะ or แต่ spectacular เพื่อมา things, but ลบล้าง to กิเลส ออกจากใจ cleanse ของ all เราให้ได้ defilements from your heart. สิ่งต่อไปที่เราจะต้องมี The next นะ thing that we เรี can ยกสัมปชัญ we สัม should ปชัญญะ develop is sampanchaya การที่เราจะปฏิบัติธรรม in นั้นนะ Bali. เราต้องมีความรู้ When สึ we ก come ตัว to practice, you need to be ว่าจริง to become ๆ เรา self-aware, มา because ท in ำสติ fact, ปัฏฐานนะเพื่อเรียนรู้ตัว to เอง conduct the full practice of the แต่ถ้าเราไม่ mindfulness รู้สึกตัว with the จิตใจ purpose of เรา learning ลืมตัว ourselves เองตลอดเวลา without จะไป being ศึ self-aware, กษา you ค forget วาม about จริงของ yourself ชี all วิ the ตได้ไง time. How could you learn the truth of the งั้นเรื่องควา body มรู้ of สึกตัว life? เป็นเรื่องใหญ่นะ So เป็ self-awareness นปัญ is a ญา big ขั้นต้น issue. It's a big deal. เราต้อง As รู้ your initial นะ wisdom, ว่าเราจะทำอะไร you have เพื่อ to อะไร understand that จะทำอย่างไร what's the purpose พ of อเรา doing รู้ this, ว่า how ห you นึ่ง เรา achieve อ it. ยากจะปฏิบัติเพื่อความพ้น For ทุกข์เนี่ example,
example, we want to transcend the suffering. There are two tasks that we need to รับประ complete. ทานการ The วิปัส first ส one นา is กรรมฐาน samatha practice, and the 2 ไม่ได้ second vipassana เห practice. มือนขาส These อง are ข้าง something that you can มีขาเดีย that วแล้วก็ cannot be ignored. ก็ต้อง It's มี like 2 you ขา walking, you บางคน need ขา to have ข้างหนึ่ง two ใช่ไหม legs. เขาก็เอาไม้มา For ค้ those who ำ have เหมือน only เห็น one ขา leg, นั่นแหละ they need คือ to การ they ต้องมี 2 require ข้าง another stick in order to กา walk. รที่เรา So จะเดิ you น require ไป both สู่มรรค legs ผลนิพพานเรา to ต้อง walk. มี 2 ขา Likewise,
To walk มีสมถะ towards the กรรมฐาน nirvana, กับวิ we ปัสส need นา to กรรมฐาน these two legs, which is samatha and นี่เราก็ vipassana ต้องมี practice. สัมปชัญญะรู้ And we need to have the ว่า สม self-awareness, ถะกรร which ม is ฐาน ซึ่งมีวิธีป sampajanya, ฏิบัติตั้งเยอะ that ตั้งแยะ we need to มีอารม understand ณ์กร the รมฐาน different ตั้งเยอะ methods ตั้งแยะ of อัน doing ไหนเหมาะกับ samatha เรา practice. Which ต้อง object of meditation is suitable สัง to เกต you? ตัวเอง You have to see it for จะ yourself. ทำวิปัสสนา ก็ต้องดู To do vipassana จะ practice, ใช้ you have ก to รรม see ฐานอันไหน which เหมาะกับ object เรา of meditation is suitable นี่ to คือ you ตั as วสัมป well. ชัญญะรู้ว่าอะไร This สม is ควรแก่เรา sampajanya Bali. เมื่อ Which รู้ one ว่า is สิ่งนั้น suitable ส to มควร you? แก่เรา แล้วเราก็ไม่หลงลื Once ม you ไม่ understand เผลอ that that thing ไม่ is ถูกโม suitable for หะ you ครอบ to งำจน you, หลงลืมไป so เรียก you're not อัสสะโม deluded หะ or ซึ่ง overwhelmed มี by สัมปชัญญะ things ตัวสุดยอดเลย อั and ส you สะโม forget หะ about it, เมื่อ which is รู้สึก called ตัวด้วยโมหะ asamoha, ความรู้สึกตัวที่ sampajanya. ไม่ประกอบด้วยโมหะ นะ It is self-awareness that doesn't comprise with the delusion. ตอนที่หลวงพ่อหัดภาวนาทีแรก When I was practicing ท่า at น the พ่อลี beginning, ท่านสอนอานา San ปานส Pali ติ taught ที่ me จริ to งท่าน do ไม่ได้สอนหล mindful วงพ่อคน breathing. เดียวนะ He ใค didn't ร taught ๆ me หลาย alone, ๆ ไปส didn't อนอา teach นา me ปาน alone. สติเหมือน He กันนะ teach นี่เรา everyone เป็นเด็ก about หลวงพ่อไป anapanasati and ส mindful อน breathing. เอามา But I ทำ was a child back then, หลวงพ่อ and he ก็มี taught me, and ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ from then on, I ใช้ have ลมหายใจเป็น my เครื่องอ breath ยู่ as หายใจ my ออก หายใจ companion. เข้าไปเรื่อย ๆ รู้สึกไปเรื่ If อย breathing ๆ ไม่หล out ง and ไม่ be ลืม ไม่ aware, เผลอ breathing in and การ be หายใจ aware, ของ I ตัวเอ never ง forget. ทำไปเรื่อยนะ จิตใจ I ก็ kept เริ่ม on เชื่อง doing เริ่มสงบ and อ I ยู่กับเนื้ start อ to กับ be ตัว calm รู้เนื้อรู้ตัวไป and be calm and become ฝึก self-aware. ไปเรื่อย ๆ จนจิต I ใจ keep มั on นอยู่กับเนื้อกับ practicing ตัว when till the mind เนี่ย becomes หน้า self-aware. ที่ของสมถะกรรมฐานนะ This is ก็ the คือฝึก task จนกระทั่ง for จิตใจมันอยู่ samatha กับเนื้อกับตัว practice, ได้ the mind to become จิตใจที่ self-aware. อยู่กับเนื้อกับตัวก็คือจิตใจที่ The ทร mind ง that is สัมมาสมาธิ self-aware is the มีสัมมา mind ส that มาธิขึ้นมาแล้ว นี่พวกเรา have คิดถึงสมถะ developed กร the รม right ฐาน เราคิดถึ samadhi. งแค่สงบ So for ส the มา rest of ธิ us, สงบ whenever we คน think ก็ of คิด samatha ได้ practice, we think of calm ถา samadhi. มว่าแล้วดีไหม ก็ดี Calm มีประโยชน์ samadhi เอาไว้พักผ่อน is ก็ควรทำ exists แต่ long สมา before ธิ the ที่ Buddha's สำคัญ era. ยิ่งกว่า It's นั้น necessary คือ and ควา is มตั้งมั่นของ that จิต is คือสภาวะ it ที่เรา is รู้ should เนื้อรู้ตัว it should be done. นี่ But พอเรารู้เนื้อรู้ another ตัว ได้ samadhi แล้ is ว เค more รื่องมือ important ต่อ than ไป the ใน calm การเจริญ samadhi ปัญญา is คือสติ the step of self to ให้ become ไม่มี เครื่ self-aware. องมือส But อ the ง next ตัว tool that we have หาก to เรา employ มี is the mindfulness. เรามีความเพี There ย are ร three ความเพียรของเรานี่เป็นเครื่องมือ steps. ความเพียรที่จะ First สู้ of กับ all, กิ you เล need ส to have adati มี สัมปชัญโน to fight รู้เนื้อ against รู้ the ตัวอยู่ defilements. นะ แล้วก็มี ส And ติ Dhamma บาลีบอก Chaya, อาตา no, ปี you สั have ม to ปชัญ become โน สติ self-aware. มา เครื่องมือ 3 ตัวเนี้ย Adati, ที่เราใช้ Sampachaya, no, Satima. These ถ้า three ท tools ำ should ส be ติปัฏฐาน employed เพราะฉะนั้นเรา to ต้องตั้ง practice เป้า four ให้ถูก foundations of ไม่ mindfulness. ใช่ว่าเราจะต้องสู้กับกิเลส So you ไม่ have ได้ to สู้ set คน our อื่น ไม่ได้ objective แข่งกับ right, คนอื่น that you have to fight against กา the รภาวนาไม่ defilements. ดู We're คน not อื่น better than anyone else. ดูตัวเอง ไม่ได้แข่งกับค To นอื่น fight เรา against, สู้กับกิเล to สของตัวเอง practice Dhamma, we don't look แล้ out วเราก็จะ to ต้อง other รู้เนื้อ people's. รู้ We ตัว don't compete with other people. We ว่า fight ทำไง against our เรา own จะ defilements. มีควา And ม we รู้สึ have ก to ตัว become อยู่ได้ self-aware ให้ as จิต well. ใจอยู่กับตัวเองได้ So whenever, how could you เรา do ก็ this สังเกตเอา self-awareness with you? ทำกรรมฐานสัก You อันหนึ่ง have to keep on แล้ว observing. ถ้าจิตมันหนีไปจากอารมณ์กรรมฐาน Notice on an เรารู้ object. ทัน Once the mind wanders off ที่ from มัน that อา object of ไปแปะ meditation, ไปเพ่ง ไปแน no, บ อยู่กับ also อารมณ์กรรมฐาน เรา if รู้ทัน the mind go to see เนี่ยตอนที่หลวงพ่ the อฝึกนะ object, หลวงพ่อ and ฝึก also หาย as ใจ well. When I หาย was ใจไป หาย practicing, ใจไป I จิตมัน practicing ลืมลมหาย breathing ใจ meditation, หนีไป and คิดเรื่อง once the อื่น mind forget about the นี่เราก็ไป breath, ฝึก it หายใจ leaves the จน object, ชำ think นา of ญ other things. จิตหนี I've ไปไม่นาน become นะ เรา competent. ก็ระลึก The ได้ mind ว่า just มี leave ล the มนะ object for some เสร็จ time แล้วก็ only, กลับมารู้สึ for ก not ตั so วหาย long, ใจต่อไป and realize that it's just บาง lost, ทีหายใจไป หายใจ and ไป then come back, จิตมันถลำลงไป become ลึกในช่อ self-aware, งลมหาย and ใจ you're observing the breath. พอ While รู้ตัว while sometimes I observe the พ breath, อ sometimes the มี mind จิ go ต to ถ see ลำล the งไป breath, แล้ว จิตไม่ตั้ง and มั่น here's แล้ว the breath. I become aware ตรงที่ that เรา the mind goes มี up ส to the ติ breath. รู้ทัน The mind is
is not become stateless service. The moment that you realize the mind wandering here and there, or the mind that is not stateless service, or that Luangpu do said that the mind is something else. If you can see this, the mind will be stateless service automatically. Therefore, some of the master taught us to meditate on objects. One of my lips the object, lost, no, so lost again, no, so again. A lot of master would go to this mode.
So you have to meditate on an เสร็ object จแล้วถ้าจิตเราร as วมไป our จาก home อา base. รมณ์กรรมฐานเรารู้ And ทัน then once the ล mind งออกจาก leaves บ้า the นไปเลย object, and also หรือถลำไปเพ่งจ้อง อารมณ์ leave กรรม the ฐาน home อย่าง base, รุนแรง and also. ใจแน่น ๆ อึดอัด But if you ทื่ stare, อ look at the object of ๆ ให้เรา meditation มีสติรู้ทัน severely, the mind will become tight, จิ constricted, ตเราจะเดินเข้าสู่ and ทาง stiff. สายกลาง Be aware of that too. คือไม่หลง And เผ the ลอไป mind can หลง walk กับ in อาร the มณ์กร middle รม path. ฐาน แล้ It's วก็ไม่ not ถ going ลำ to ไป leave เพ่ง the จ้อง เอา object เป็นเอาตาย and กับอารมณ์กรรม not ฐาน go to see เราจะ or รู look ้ at ส the object บาย ๆ รู้ severely, ห่าง ๆ นะ รู้ เพ which ลิ is น ๆ ไป ไม่ได้ ไม่ได้รู้ knows แบบซีเรียสนะ แต่ไม่ in ได้หลง เพลิน distant, รู้ in a ส relaxing บาย way. ๆ ไปเรื่อย ๆ There's no, but you cannot just, but you're not like เริ่ม enjoying and in trance, มือตัวที่ 3 but มันจะทำ you งาน just know in a พอ relaxing เรารู้ way เนื้ and อรู้ not ตัว being แล้วเนี่ย serious as well. ถ้าจิตเรา The ไหล third ไป tools หนีไปคิด will work if เรา you รู้ become ทัน so นี่ aware. เราได้ Once ส the ติ mind แล้ว drift away to นะ think เราก็ได้ about ส the มา things ธิแล้ว and be จิตมัน aware ตั้งมั่น and ถ้าจิตมันถลำลงไปเพ่งอารมณ์ gain กรรมฐาน mindfulness and เราก็ samadhi, มีสติรู้ทั the น mind becomes stable observers. นะ จิตมันก็จะตั้งมั่น If the ขึ้น mind go to see the เราจะ object, พบว่า be ถ้าเรา aware, the ทำ mind บ่ becomes อย stable observer again. ๆ อาศัย And you'll discover ที่เรา that มีจิตที่ตั้ง that มั่น if you do this เอา often, สติระลึกรู้ รู้ according ทัน to if you have stable ปัญ observers ญามันจะเกิด and be รูปธรรม mindful นั้น of the ไม่ใช่จิต physicality, แล้วก็ that ไม่ we ใช่ must เรา do. รูปธรรมทั้งหลายไม่ You เที่ย see ง เป็น that ทุกข์ เป็นอ that นัตตา to แต่ us ถ้าจิต is เรา not ตั้งมั่น mine. จิตเราอยู่กับเนื้อกับ That's ตัว all รู้ kinds of เนื้อรู้ physical ตัวอยู่ parts are impermanent, suffering, ส and ติ upset. ระลึกรู้ But the นาม mind ธร stable รม เช่น observers, รู้ควา the ม mind โล is ภ ความ somewhere. โกรธ ความหลง ความสุข Whenever ความ the ทุกข์ อะไร mindfulness นะ be aware of the สติมันรู้ mental ทัน parts, greed, ส aversion, ติระลึก delusion, ได้ happiness, and happiness. สติ If มัน the จะเกิด mindfulness can know ต้อง these ฝึกกรรม things, ฐา the น mind ให้ can สติอั recognize ต the โนมัติ difference. เกิดนะ The สติเป็น mindfulness จากทีละสัญญา การที่จิตจำสภาวะได้แม่น automatically arises. จิตจำสภาวะได้แม่น เพราะจิตเห็น The สภาวะบ่ mindfulness, อย the mindfulness arises ๆ from the firm เหมือน recognition ตอน of ที่ a หลวงพ่อฝึ phenomenon ก หายใจไป จิตหนี because ไป the รู้ทั mind น can จิตไป often เพ่ง see the รู้ลม phenomena. หายใจ รู้ทัน When I was อันเนี้ย practicing รู้ and ทัน observed จิ the ตที่ body หลง breathing, จิตที่เพ่ง then รู้ the บ่ mind อย drift away and ๆ ต่อ also ไป the mind จิต goes มัน distract. จำสภา So วะที่ I หลงได้ observe the mind จำสภาวะที่หลำไป ถลำไปเพ่งได้ drifting away and พ also อมันหลุด focusing. ปุ๊บ สติ I เกิดเอง observe them very often. การ Once ที่จิต the มันจะถ the ลำ mind ลง wanders ไป off, จ้อง the ส mindfulness ภา will วะ take them นั้น right away ส automatically. ติเกิด But เอง once the mind go to นะ see the เรา object จะต้องฝึก or the phenomena, the mindfulness will ให้ arise สติอัต automatically as โน well. มัติเกิด You have to train ส yourself ติ to อัตโนมัติ automatic เกิด เพ mindfulness ราะว่าจิต arises. จำสภา And วะ it ได้แม่น happens because the จิ mind ต can จำส firmly ภาวะได้ recognize แม่น the เพราะเราเห็นส phenomenon. ภาวะบ่อย It also ๆ happen ให้ได้ when สติ you ปัฏฐาน see ให้พอ the ให้รู้ phenomena กาย เห็น often. กาย เนืองๆ That's รู้ why เว in the ท full นา silence and mindfulness, you ใน have เว to be ท aware นา of the เนือง body, ๆ รู้จิต ใน in the จิต body's เนือง feeling, the ๆ รู้ feelings, กา mind, ย minds, เนื and อง dhammas ๆ รู้เนื from อง time ๆ เพื่ to ออะไร time. When weไม่ใช่ why เพื่อ do ไม่ we ให้ have หล to ง know from time to time? รู้ Not เนื to องๆ เพื่ wander อ away. ทำให้ We จิต do จำส this, ภาวะ we เหล่า know นั้ it นได้แม่น from time to เมื่ time อจิต so จ that ำส the ภาวะ mind ได้ can แม่น firmly แล้ว recognize ส the ติ phenomena. อัตโนมัติ Once จะ it เกิ can ด firmly recognize the phenomena, ถ้าเราจง automatic ใจมี mindfulness ส will ตินะ arise. สติ If ปล you ด have ปล่อย intention to produce the จงใจ mindfulness, then ทำสมา that's ธิ the ขึ้นมา ส counterfeit มา or ธิ fake ปลอม mindfulness, ๆ นะ and it will be ตัวสัมมาสติ fake เราทำขึ้นมา samadhi ไม่ as ได้ well. มันเป็นอนัตตา It is แต่เรา something เห็นส because it ภา is วะ something บ that you ่อย ๆ จิตจำส cannot ภา be วะ made ได้ up. ได้เอง Um, แล้ว but นะ if ส you ติจะ see เกิด them อัตโน often, มัติ the mind มี can สัมมาส firmly ติขึ้นมา recognize the สัม phenomena มา and สติ เป็ automatic นสติ mindfulness รู้ will กายรู้ arise, ใจตัวเอง which is นะ which is the mindfulness ถ้า of the ป body ระเภ and ท mind. สติ รู้ว่า ดื่ม But สุ for the ราไม่ขาด mindfulness ส that ติ you just ไม่ใช่ realize that สติโลภ you're still ไม่ใช่ตัว mindful, สัม you're มาส not ติ drunk, สัมมาสติ คือ that's ส a ติปัฏฐาน คื worldly อสติที่ mindfulness. รู้กายรู้ That's ใจ not ตั the วเอง right mindfulness. The right เรา mindfulness รู้ได้ belongs เพ to ราะ the เรา mind รู้สึกกา being ยรู้สึก mindful ใจ of ไป the body บ and ่อย mind. ๆ นะ อยู่กับวิหารธรรมเรา You have to ไม่ใช่ be กา with ยเป็ your นวิ object หา of รธรรม หรือ meditation ใช้ or เว home ท base. นา You เป็น use วิ the หาร body, ธร the รม หรือใช้จิ feelings, ต เป็นวิหาร or ธ
the mind. You can use anything. Be aware of them from time to time. Later on, automatic mindfulness will arise. As soon as it happens, then the right samadhi will automatically arise together. And as soon as the right mindfulness arises, to be mindful of the body and mind without intention, the right samadhi will arise together at all times. So the way that we can produce the right samadhi, you can observe in Eight Noble Truths and Eight Noble Paths. The first one is the Samma Vayama, Samma Sati, Samma Samadhi,
These are สัมมาวายา three มะ things in นะ order. Samma ก็ Vayama คือ in Bali ควา is มเพียร it ที่ is จะ the ลด right ละ กิ effort เลส to fight ที่ against, to reduce the เพียร defilements ปิ that ด you กั้น have กิเลสใหม่ ไม่ให้ and เกิ try ด to ให้เราสู้กับกิเลส forbid ไม่ได้สู้ and กับใคร obstruct the defilements แล้ว that's การ ที่ about เรา to happen. มี ความ เพี See, ยร we fight against สู้ กิเล defilements. ส We ด้วย don't อ fight กุศล against นั่นเอง others. ค่อย ๆ เจริญ ขึ้น Whenever you have ใน สัมมา the วา effort ยา to มะ fight นะ ก็ against สำคัญ defilements, เราก็สู้ wholesomeness กิ will เลส ตัวเอ prosper. ง So Samma Vayama is ไม่ about ยอม fighting แพ้ your defilements. We don't แล้ give ว กา up. ร ที่ เรา คอย สู้ กิเลส ตัวเอง And เนี่ย when we're ทำ fighting บ่อย against defilements, if ๆ you สะ do ส this สัมมา often, วายามะ เมื่อ Samma, ทำ ให้ มา the ก เจริ Buddha ญ ให้ said มา that ก once Samma จะ Vayama ทำ has ให้ been สัมมาส fulfilled, ติ บริบูรณ์ Sammasti สิ่ง will ที่ เรีย be กว่า สัมมา fulfilled ส as ติ well. คือ สติปัฏฐาน Sammasti or right mindfulness จะ is ทำ สติปัฏ actually ฐาน the เนี่ย จะ สม mindfulness บูรณ์ ขึ้น มา regarding to four phases of the mindfulness. และ เรา มี ความ เพียร ที่ จะ สู้ กับ And กิ if เลส you ตัว have เอง the เนี่ย right ที่ ไหน effort อยู่ ที่ to ใจ เรา fight against นะ defilements, ถ้ which เรา is มี สติ located in our รู้ mind, ทัน if กิ you เล be ส เกิด เรา คอย mindful รู้ กิ of เล the ส เกิด เรา คอย defilements รู้ when ไป it arises, it arises again เรา and ได้ also จิต ประ again. จำ สภาวะ ของ กิเลส ที่ Later เกิด on, ขึ้น the mind will start to firmly อยาก recognize จำ ความ หล the ง ได้ phenomena of ตัว หลง เกิด defilements. บ่อย ที่ สุด For คือ หลง example, คิด delusion happens very เว often. ลา ทำ กรรม Take ฐา away น the อยู่ thing, กับ เครื่อง อยู่ ของ เรา so เนี่ย เรา meditate ก็ on จะ an หลง คิด object, เรา view รู้ the ทัน object, หลง คิด wonder อีก mind รู้ ทัน wanders อี off ก the ต่อ thing ไป จิต also, จำ สภาวะ wanders หล again ง and คิด ได้ again. Later on, the เมื่อ mind จิต can ที่ หลง firmly คิด นะ ส recognize ติ the เกิด ปุ๊บ เลย เรา phenomena หล of ง คิด drifting ดั awayบ to think about the things. Then เว as ลา soon ที่ as ต it ั้ง มั่น happens ขึ้น again, the mind will become คน ที่ stable จิต ตั้ง มั่น servant. นั่น คือ จิต At, ทรง at that สัมมา point, ส at มา that ธิ ขึ้น มา point, เรียบ ร้อ the ย แล้ว mind is sustained by ท่าน samadhi ถึง บอก already. ว่า สัมมา ส That's ติ why the เมื่ Buddha อ ทำ said ให้ that มาก เจริญ ให้ the มา right mindfulness, once จะ fulfilled, ทำ ให้ สัมมา it will ส give มา rise ธิ to the บ right ริบูรณ์ samadhi. เห็นไหม ไม่ใช่ ก็จะ นั่ง สมาธิ แล้วบอ It's ก not ให้ มี just สติ อะ about ไร เงี้ย sitting ก็ ตรง meditation ข้าม หา กับ without ที่ พระพุทธ madness. เจ้า สอน นะ These are contradicts to the ให้ เดิน teachings ใน ทาง of ลำดับ แล้ว ก็ สู้ of the กับ Buddha. กิเลส ไม่ So ย we อม แพ้ have to กิเลส กิเลส เกิด fight ที่ จิต ใจ เรา defilements, คอย do สัง not เกต give ไว้ in the อย่า ให้ มัน defilements. รุ It นแรง happens คือ within เว our ลา ผิด hearts. ศีล 5 Do not นะ let ตั้ it งใจ สู้ กับ outside อย่างงี้ so you break the precepts. แล้ว การ ที่ You เรา have ค to อย สังเก fight ต จิต against ใจ it. ตัวเอง บ่อย And when it comes to ๆ ตรง นี้ observe ส our ติ อั mind, ตโนมัติ มันจะ เกิ then ด the ทันที ที่ สติ automatic อัตโนมั mindfulness ติ เกิด will สมา happen ธิ อัตโนมัติ automatically. ก็ เกิด As soon as it happens, the right samadhi will เว have ลา ที่ will ส align ภา as วะ ข well. อง สมาธิ อัตโนมัติ เนี่ย นะ The คือ สภา phenomena วะ of ที่ the จิตใจ automatic อยู่ กับ เนื้อ samadhi กับ is ตัว the phenomena โด where ย the ที่ mind ไม่ได้ becomes รักษา self-aware ไม่ without ได้ บังคับ ไม่ได้ บีบ controlling, ให้ เกิด maintaining, or building it up. ไม่ เกิด อัตโนมัติ It just happen เพราะว่า automatically มี สติ because you have the ฝึก ส mindfulness. ติปัฏฐาน มาก ๆ นะ มี You กำลัง practice จิตใจ มี mindfulness กำลัง a อ lot ย่าง พวกเรา หลาย till ค it น gains some strength. ภาวนา A lot of มี สติ people been อย่าง practicing แค่ and รู้ be กาย ก็ได้ mindful. นะ ไม่จำเป็นว่า ต้อง Just รู for ป นาม example, just knowing your อย่าง body, เว you ลา เรา don't โกร have ธ to ใช่ know ไหม your mind. ร่างกาย เรา เกิด ความ Sometimes เพีย when ร you're ขึ้น very angry, เวลา เรา โกรธ there will be มี changes เลือด in ขึ้ your น มา body. ก็ For example, ห the รือ blood เวลา flow to รา your คะ รุนแรงนะ face. ร่างกาย ก็ Or มี ความ เปลี่ยนแปลง sometimes ถ้า lust, เรา มี สติ รู้ ร่าง very กาย นะ severe. ก็ รู้ กิเลส ด้วย The body changes as เห็น อา well. การ ได้ ด้วย If you'll be mindful, you see the changes of the ห body. ลวงพ่อ เห็น พวกเรา หลาย คน นะ And ช if ่วง you เนี้ย see a lot of people ตั้ง here, แต่ตั้งอก ตั้ especially งใจ these days, ปฏิบัติ since จ you ริง have ๆ เดิน จง intention กร to ม อะไรกัน practice แข็งแรง intensively, like มี walking จิต ที่ ตั้ง มั่ meditation, น งด very งาม strong and the mind becomes stable ปฏิบัติ ได้ service, ดี very beautiful, and they practice เรา very นับ ไม่ well. ถูก แล้ว Now, พวกเรา ที่ there ภา are วนา countless เก่ of ง ๆ มี them เท่าไรอะ that practice very well. เมื่อ วันพฤหัส หรือ วันศุกร์ Like เลย these วัน Thursday or Fridays, วันศุกร์ Fridays, I guess. ก็ มี On ทีม Friday, there ที่ ปฏิบัติ was a ทีม หนึ่ง team, นะ เรียน อยู่ กับ ผู้ ช่วย สอน some ค of นหนึ่ง practitioners here, they learn with one of พา the กัน มา หา หลวงพ่อ สัก 30 คน Thai มี teachers, ภาว about นา ง 30 ดงาม people. มาก เลย They're practicing แต่ very จิต well. เนี่ย ตั้ง มั่น สว่า Their ง ไส mind ว becomes รู้ stable เนื้อ รู้ ตัว service and bright and be mind พอ and มา ถึง be ตรงนี้ ได้ somewhere. เราก็ ทำ อย่าง อย่างเงี้ย ถือ ศีล ไว้ To this point, they've 5 been ข้อ meaning uphold the 5
precepts. แล้วก็เจริญสติไปเรื่ And อย then cultivate the ๆจะเดิน mindfulness จ on ง and กรม on. ไป Sometimes they จิต walk ร in วมไปรู้ meditation. ทันจิตถ When ลำ the ไป mind เวี is ยน away ร่าง and กาย also รู้ the ทัน mindful to see ต้ the องฝึก body and จิตตัวเอง also นะ they จิต observe จะค่ their อยๆ มี mind. กำลัง ตั้ง And the mind มั่น starts ขึ้ to น gain some เมื่อเช้า strength and เห็น มี become ความ stable further. งาม I มาก see เล one ย person this morning ดู as ดี well, มาก very beautiful, very good, looking very good. เนี่ยค่อย ๆ ฝึกนะ พอ Keep on สมาธิ ส practicing. ติเราแข็งแรง When แล้ the ว right สมา mindfulness ส is มาธิ จะ strong, เกิด then the right สมา สมาธิ samadhi เกิ will ดแล้ว arise. จะทำให้มาก Once the ขึ้น mind ให้มันมี right จิตสัมผัส samadhi มั่นอยู่กับ arrives, ตัวเองเยอะ it's when the mind ๆ becomes สัมมาญาณะ self-aware. เกิด สัมมาญา
and samayana, which is the right wisdom cultivation you right. This is to see the three characteristics, which is when we cultivate vipassana inside practice. I've been training my mind since I was 7 years old. I already obtained the state of service. Therefore, whenever I go to the master or to see masters, like Master Luangpu he never knew my name, but he called me the knower one. I see, and people was curious what I know, and I, and I just know myself. That's all I know. The Buddha taught me to cultivate wisdom, to see the changes of the mind. This is how I cultivate wisdom. And I start to realize that sometimes happy, unhappy, sometimes neutral, sometimes angry, sometimes not angry, sometimes greedy, sometimes not angry, sometimes drift away, sometimes not drift away, sometimes become scattered, sometimes become drowsy. I see changes of the mind on and on. This is when you're cultivating wisdom. To cultivate wisdom is to learn the truth of the body and mind as subject to three characteristics. You can observe the body as well, but while practicing now, it comes to the mind, because I already possess the stable observers. But for the rest of us to observe the mind right away is quite difficult, because the mind acts very quickly. So you can be aware of the body. Use the body as your object of meditation to fight against defilements. The body moves no so, the body is still no so. Actually, within the four phases of mindfulness, regarding to the body has different discipline, different ways to practice. So you can see the body breathing in and out, the body breathing out, be aware, the body breathing out, breathing in, be aware, you gain samadhi. And you start to see, you start to see that the body breathing in is impermanent, body breathing out is impermanent. The body breathing out because it wants to escape from suffering. The body breathing in because it wants to escape the suffering. If the body breathing out long, it causes suffering. We have to fix it by breathing. So we do breathing to fix the suffering. We'll suffer every breath we take. This is wisdom. Or you could see that the body is not us. There's only mass of substances, the elements in and out, the air in and air out. These are just objects. You can observe like this as well. At first, you can see the body breathing in and out, and you can move on to have the wisdom to see that the body is subject to three characteristics. If you see that the body breathing out is not us, breathing in is not us, all kinds of bodies are not us. Because all days we only have the body breathing in and out. So some people said that it becomes drowsy very easily if you observe body breathing out. So observe something that more cost. For example, the body stands, standing, walking like that. You can be aware of these postures. You can see that the standing body, the walking body, or the sitting body, or lying down body is not us. All these bodies are suffering. We're changing postures to escape from the suffering. Sitting for too long, you have to change the posture. Lying for too long, to change the postures. The body is subject to suffering all the time. So if you see that the body standing, sitting, lying down, walking is impermanent and suffering, you will see that whatever body is subject to suffering. Because the body only comprises the body standing, walking, lying down, walking, standing. But some people would say that the body for postures is very cost. It takes a lot. After 1 hour, you can lost on sound. You can change to the body moving and still, not just like moving still like an hours to sitting meditation. You can observe the feelings. Body is sensation, not the body. You enter the feelings. You can enter the feelings. But if you want to observe the body, you can observe like the Buddha said.
The body breathing out, body breathing in, the body in four postures moving or ให้ร่าง still. กาย Some เกิดให้อะไร people observe more จริงๆแล้ว within this body ไม่สวยไม่ is งาม actually สิ่ง it's ที่ not ทำให้ร่าง beautiful. กายเราดูสวยดูงามก็แค่ผม The ขน things เล็บ that ฟันหนั makes ง มันหล the อก body มันปิด beautiful บังความโสโครกอยู่ข้างใน is actually hair, ให้ nails, เราเห็นร่างกายโส teeth, โส and โครกนะไม่น่าเชื่อ skin. ถือ These try to fool น่าเบื่อ us. หน่าย ไม่น่า It เชื่ is อถือ hidden. อย่างนี้ It ก็ได้ it hide all the foul things inside. หรือเห็น It ร่างกาย is เป็น it's ธา not ตุ something that เดิ we นช่วย feel ใจ attached เป็ on. น It's ธาตุ something ได้นะ we จิตต้อง to ทร be งสมา bored. ธินะ ถ้าจิตทร Some งสมา people ธิ ว่าจิต have, อย่างลง could ไป observe the ใน body กายปุ๊ as บ an element, มัน but จะ your มี ธา mind ตุอ need อก to เอง have นะ strong samadhi. ธาตุดิน ส่วน Whenever ดิน ธาตุน้ำ ส่วนน้ำ ธาตุลม ส่วนลม ธา you ตุไฟ ส่วนไฟ you look at มันเริ่มตั้งแต่ in ธาตุล air, ม it's ก one ลับออก part, ไป ธาตุ water ไฟ is ก one ลับ part ธาตุ fire, ออกไป one part air is another ธาตุ part. น้ำ แยกตัวอ The อก ไป air will เห fall ลือ away ธาตุดิน อ first, อก and มา then fire will fall away, แต่ and ผ the ม ไม่แยก water ออก will เหลื separate, อ and แต่ละ all ธาตุ ไม่ the ใช่ ตัว earth เรา is ของ เรา left. ไอ้นี่ It ยาก kept on นะ separate. ต้อง We ส่ง could สมา see ธิ them จิต separated, ส่ง and ฌา each น element ถึ are ง not จะดู us, ได้ doesn't belong to us. This is very difficult because you หรือ need ที่ to วัด have ป่า ท่าน ชอบ this ครูบาอา jhana, จารย์ ท่าน ชอบนะ absorption ดู level samadhi, กาย observe ค them. ตาสติ Or ดู the กาย forest monk would ดู ผม observe ขนเล็บ ฟันหนัง เนื้อ เอ็น ก Gayakata ระ state ดูก body, ดู ผม which สิ is to observe the body ผ also. ม เป็น ตัว เรา Skin, ไหม bone, เว nails, ลา เรา teeth. ตัด ผม You ออก see มา แล้ that ว เรา the รู hair ้ is สึก not ไหม us. ผม คือ When you ตัว cut เรา off your hair, you ถ้า think เรา that ตัด you เล็บ still ออก ไป think that แล้ว เรา strand of รู้สึก hair ไหม is ว่า still เล็บ คือ ตัว yours, เรา still us. ถ้า Still, ตั when ด you cut เล็บ your ออก ไป nails, แล้วนะ you เอา think เล็บ ไป that คลุกข้าวจิตนะ cut จิต ลง ไหม nails is still จิต us. ไม่ ลง อะ เนี่ย ผม ขน เล็บ ฟันหนัง นะ เอา เข้า จริ You ง แล้ว do you pick up the nails ไม่ and ใช่ ตั put ว in เรา ข your อง เรา rice and แต่ละ eat ส่ว the น แต่ rice ละ with ส่ the วน nails? เนี่ย บาง ท่าน ท่าน Actually, เดิน อ these ย่าง งี้ things are not us. ใช้ ได้ Each ทั้ง part นั้ of น the แหละ body is ขอ not อยู่ us. ใน หลัก Some สติปัฏฐา people น would learn like this. บาง ตำรา They're พวก all ที่ เรียน workable เยอะ ๆ เขาบอกว่า and ไว้ as ทำ long ส as มา they ธิ คุ fall ณ สง founders of สา the ร เรียน แค่ mindfulness. สมถะ Some people ดู ให้ say เป็น ส that ม if ถะ มัน ก็ they, เป็น สมถะ สิ they learn the text a lot, they ถ้า ดู ร่า think ง กาย that ได้ จนกระทั่ง มัน สลาย contemplations มัน only เปื่อย เน่า สลาย let ไป you เรื่อย ดับ ไปเรื่ to อย kind of samadhi. จิต มัน จะ รู้ ทัน But if ว่า you could ร่าง see กาย that เนี้ย there are these เป็น วั fountains ตถุ เป็น ก้อน ธาตุ เท่านั้น uh, เอง ไม่ใช่ ตัว เรา separate ของ เรา จิต and มัน รู้ อย่างนั้น นะ rotting away, you can see that ถ้า these เรา are เก่ only ง สมาธิ elements. อะ It's not มั us, นจะเป็น doesn't ปัญ belong ญา to วิปั us. สสนา They ส might มุทั understand ย that นะ truth. เป็น เรื่อง ของ ค If น you're เรีย very น ส good มา at ธิ samadhi, ถ้าเรา นั่ง สมาธิ เก่ง ๆ ทรง สมาธิ เยอะ ๆ นะ later เข้า ถึง on ฌาน in แล้ว พอจิต ถ in อย ออก จาก ฌา in น the profiling มัน อยู่ ใน regarding the ระดับ body อุป is จาร about สมา those ธิ people นะ who ดู can ลง ที่ have กาย absorption level of กาย มัน samadhi. สลาย You เลย can get out from the jhana สลาย ให้ to ดู the ได้ เลย access level of รู้ samadhi นะ กา and ย ของ เรา observe the ไม่ ใช่ body ตัว เรา will ของ เรา disappear. นะ It ใจ can เป็น ตระหนัก disappear ใจ เป็น in สัก front of สั our ก own แต่รู้ eyes พึงใจ รู้ that จิต is ไม่ not บอก us, doesn't belong to us. มัน ก็ The ผ่า mind น will ได้ truly realize ก็ไปได้ the truth. อย่างพวกเขาเรียนตำรา You เขา can คิด ว่า walk this path พิจารณา too. ผม ขน เล็บ ฟัน But ห for นัง those พิ who จารณา learn a lot ป of ฏิ the กูล scripture สุ and ภาษิต text, เอา they ไม่ ใช่ think วิ that ปัสสนา compensation of nails, ก็ถูกของเขา นั่นแหละ teeth and เอาไม่ใช่ skin, วิปัสสนา and the foul แต่ things คน ที่ are ทรง not ฌาน vipassana เห็นได้ practice. They're correct. ว่า มัน But ไม่ for ใช่ ตั those ว เรา who ของ เรา sustain the jhana, they would see that they are not us, นี่ doesn't ถ้า belong to us. พูด กับ พวก เรียน ป So ริยั when ติ อ you ย่าง เดียว talk นะ พู to ด the เรา ไป scriptures เวที แล้ว alone, ก็ you ไม่ shouldn't ถนั argue ด with them, แต่ เรา waste of รู้ time. ว่า มัน มี ทาง เดิ But น you ไม่ have งั้น to พุทธเจ้า understand ไม่ บอก that ให้ there เรา are different paths, ค different น methods. ที่ ไม่ Otherwise, ถนัด the ใช้ Buddha กาย เรา wouldn't ใช้ เว say ท so. นา If you're not เว good ท at นา มี using ส the อง body, ส่ you วน can เว use ท the นา คือ ความ feelings. รู้สึก สุขทุกข์ There ใน are ร่า two ง กาย types of feelings. กับ ความ รู้สึก First สุ one ข is ทุกข์ ไม่ happiness and สุข ไม่ happiness ทุ in ก the ข์ ทาง ใจ body, and happiness and เว happiness ท and นา ทาง happiness กาย เราจะทำได้ดี ถ้า เรา indifference ทรง within ฌาน the mind. ไม่งั้น You're ส very, ติ จะ แตก you ท can น do ไม่ it ไหว well เจ็บ มัน to ปวด observe the feeling มี within the ครู body บา if อาจา you รย์ คน have หนึ่ the ง นะ jhana.
Otherwise, it will be too painful. Some of the masters sitting for long, he fights and sitting on, and to see that the body is subject to suffering till it's like a mountain crushes down his body. He kept on observing till the mind can let go. That the body is fighting, that the body is not something good. Body is suffering, so he can let go of the body. Some people could see that the mind is luminous and beautiful and very good. But once you keep on observing, and then modernity, mindfulness, and wisdom all boil down, coming down, and the mind turns out to be the suffering, the ultimate suffering, as if the whole mountain crushed down the mind. It's suffering to large extent till the mind explodes.
and let go the mind to the world, return the mind to the world. This is for those who observe the body is suffering or the mind that's suffering is those who have the jhana. So at the time when they can become enlightened to cross over Appanihita Vimoksha. In Bali, they be liberated because of seeing the suffering. Because those who sustain jhana, they have a lot of happiness. The body and the mind is very light and comfortable and relaxed. But one day, Viraji's mind and wisdom mature. All these happiness turns to be the severe ultimate suffering. The mind that used to attach on these things let go because it's not something spectacular or beautiful or good anymore. But for those who have a lot of wisdom, they will be liberated to seeing the emptiness. Sunyata vimoksha. You see the body, the mind is empty. There's no substance to which they can let go. For some people, most of people, when they walk the path and practicing, and they start to see that the body and mind is impermanent. This is when they liberated through seeing the impermanence. This is called Animita Vimoksha in Pali. There's nothing left to be telltales. But you can liberate it through the samadhi called Animita Vimoksha. Or you can liberate it through wisdom called Sunyata Vimoksha in Pali. These group of people are different, but eventually, when you let go of everything, you can be liberated. So we have to walk this path. At first, you have to uphold the 5 precepts. Do not just think about your happiness that the Mara comes to offer you. Do not think that wife of other people beautiful or the husband of other people handsome. If you have divine eyes or divine ears, you realize that cycle of samsara is very horrific. There's all the happiness, usual happiness. This happiness is not worth sacrificing for. If you don't have the sacrifice, divine eyes or divine seeing, you couldn't see it. You can believe in these wordings. Believe in the wisdom of the Buddha first. Then you should uphold the 5 precepts. Without upholding it, then it's not good. If you can see for yourself, then your mind won't waver, and you will be afraid of the karma and wrongdoings. And apart from uphold the 5 precepts, you have to train your mind. You can train your mind with the smarter practice to make the mind become stable, service, and calm, and gain some strength. When the mind gains some strength, you can cultivate vipassana practice. Some places they set up courses for vipassana practice, but then when looked at them, there are no vipassana practice because the quality of the mind is not enough. Like scattering mind. Scattering mind cannot be used to cultivate vipassana because you only use it to suppress the mind. When you suppress the mind to the maximum, then the mind couldn't endure anymore. The mind just falls away, and then there'll be no mind, only the body left. This is one. This is no perception, Brahma deities. This is not the fruit of Nibbana. The Nibbana needs to be aware by the mind. But this is no mind. There is no mind. People think that this is vipassana practice, but actually there's no both samatha and vipassana. But before we do vipassana practice, you have to get your mind ready for wisdom cultivation. Your mind needs to be self-observers, and you need to have automatic mindfulness and samadhi. You can meditate on an object and observe within this 4 foundations of mindfulness which one is suitable to you, and you can do that one, and don't forget about it. You keep on practicing
and then you have mindfulness on these phenomena, but do not suppress or control the mind. Keep on knowing it. Once the mind leaves the object, mindfulness will know it sooner and sooner. Or sometimes the mind go to see the object, the mindfulness will know sooner and sooner. And once the mind can recognize these phenomena, the right samadhi will automatically arise and gain some strength. Once the mind gains enough strength, then the aggregate will be subjective. You see that feeling is one thing, the body is another thing, perception or memory are other things, and all the mental formations, good or bad, whether good or bad, are another thing. Only mind arises, the only consciousness arises to substance those, they're all separate. And once you can separate these things, you realize that each part is not us. For example, this fist. You think that this fist is us. You think that it's very strong. This self is very strong and safe. But once it's separate, rupa feelings, body feelings, mental formations, consciousness are separate. When I was practicing martial arts, if you try to pull out, if someone locks your neck, you can only pull out your pinky toes, uh, pinky toes, and then uh, they would lose its grip. So actually, these five aggregates isn't grand or strong; they're rising and falling away. Once you see the script, then you realize that all physical and mental parts are suffering, impermanent suffering and non-self. We shouldn't adhere to them, and the mind can let go. When you can see the truth of the body, the physical part, that they are impermanent suffering and non-self, the mind can let go of the body. If you could see the truth of the mental part, or you happiness and happiness, indifference, or the mind, they are suffering non-self. The mind can let go of the mind. This is when we let go of attachment, and we won't attach to the Nibbana as well. If you practice Dhamma and you think the Nibbana belongs to us, then that was wrong. Nibbana is a self. That's another misunderstanding. Nibbana is actually non-self because you said that all Dhamma is non-self. Dhamma defined as both mundane and outer mundane states. No one is the owner. Uh, for noble ones or arahant, never think of themselves as arahant. If you think that you are arahant, then you're not arahant. If you label yourself as arahant, then that was right. Arahant never think himself or herself as arahant, not even a human. They're not being anything because they can let go of everything. That should be all for today. To understand what I'm saying, first of all, uphold five precepts and take action to practice Dhamma by having the meditation objects and be aware of your mind. You can walk meditation with mind looking away, and also go to see the body, and also you can observe the breath when the mind different way to think, also you might go to see the breath, and also you can observe the rising and falling abdomen as well. Once the mind leaves the abdomen, also it might go to see the abdomen also, and you start to see that the body mind kept on working separately, and keep on practicing like that. Then mindfulness and samadhi will be quicker. And if the body moves and also still also, you can do anything, just one thing within these four values of the mindfulness. And when the body moves and still, and also after a while, when you become drift away, you can mind that once the body moves, the mindfulness will kick in automatically, and it will give rise to right samadhi. The mind will be wakened and be aware. Do this often. So be with the object of meditation as much of time as you can, but do not focus on it. Otherwise, it wasn't going to be your home base. It's going to be your prison. So be with your home base, and it will give better mindfulness and samadhi. Once you have the good right samadhi, then wisdom cultivation
is not going to be difficult. It will take little time, not so long, to understand the Dhamma. Initial Dhamma, we understand that there's no self, no us. But ultimately, you understand that the things that you have is suffering. And if you understand this truth, you might let go everything. So all comes with the teaching. The Buddha said that all kinds of Dhamma shouldn't be attached, because whenever you attach to suffering, you can let go of this attachment, because you can see the truth that it's not something that should be attached or hold on to, because it's impermanent suffering in non-self. You can see the truth because you have the steady observers. Whenever the mindfulness or whatever, that will prepare the stuff. Without steady observers, it's not going to be workable anymore. So that should be enough. You can bless yourself. You can give some bless to yourself that from now on we won't conduct misdeeds. We try to make good deeds, and also training our mind to be luminous and clean and learn. Also, other blessings that other people give you, they're just only to cheer you up. But the blessings that you create for yourself is the true blessings. Because the blessing is good things. We give blessing to yourself and make yourself blessed.